Ya wis, aku ana bahaya ya, engko kontak-kontakan DSL ae, iki pedhot-pedhot lek dadak ngono ya. Dari ana omah aku benakno cara iki ya betok iki lho kan. Lokasi kita ada di kontrak uang. Jadi kok saya ngarep itu loh, tapi saya cukup gak punya, tapi dalam 5 tahun, uang enggak loh 10 tahun, ini sampai 10 tahun. Hah? Aku jalur satu perawi, uang mengaku 10 akhirnya aku jalur 5 itu ngarep seberapa 5 tahun hari. Karena belum satu perawi 10 tahun, jalur 5 tahun, aku jalur. Itu 10. Hah? Iya sekarang. Enggak, jalur itu belum 5, aku dari 6 tahun. Tapi dengan catatan di mandang. Enggak, 5 tahun. Mandang apa-apa. Iya, kan enak aku banget ngaku lahan dulu. Aku ini sekarang itu urusan tanah, aku urusan itu gampang, urusan tanah itu baru. Buat pokoknya pelunasan tanah ini